There is God o. The word of God. There is God o. There is God o. They say Jesus go come very soon. Chai. Ah, but they born me almost 30 years, 45 to 50 years now. Yeah, I'm 47 years now. Jesus no come yet. Look at you. I mark zero for here because Bible dey lie. The new world dey for this world back. No, dey lie. No new world here. Jesus! Ah, who go come pass sef? Let me ask. You think say you dey wise? The new world. You are a mumu man. Here dey suffer like this. New world, new world. I know say Bible dey lie say new. Ah, see you. For good afternoon. Afternoon. Ah, hey, young lady, come now. Ah, you come pass there for good afternoon. Why you vex like that? See, nowadays Ghana everything cost so. Jesus! I wan buy rice, they tell me say 3 cedi. Ah, I see. Now they be so. Now everything dey cost. Ah. Eh? Yesterday I went to buy rice. Some small rice they give me 4 cedi. I be the world there this thing. So wetin we go fit do? Chale, me I dey go home o, because I can't buy this rice 3 cedi for what? Ah, don't vex. So now wetin we go fit do? Chale, I wonder how you go solve. Which key we go find give this thing now? Chai! You dey talk about key? Oh, na na na. Don't talk anything about key. Have you get me? Eh? Key, don't talk anything about key. Key no go fit solve this problem. Jesus! Even though China door, you no go solve am. Jesus! Japan door, you no go solve am. Jesus! America door, you no go solve am. Jesus! Even though Nigeria be the steal country, there is God o. Stealers, they no go fit solve am. Jesus! Benin and Ghana. Ghana dey, abi you know say you only Benku no you know. So one thing I go let you do be say, go find padlock. Don't think about any key. Find padlock. Chai! If you find padlock, you go buy am 5 cedi. You know say you go sell am 5 cedi. I go find am. Look at you. Find padlock because any then you guys stop Akufo-Addo, Mahama, so so so. Even the Bible itself, e bin dey lie for here. Jesus! Then what kind of Akufo-Addo? Akufo-Addo no go fit lie. Bible dey lie. Bible say Jesus go come in soon. By the person who read Bible, he himself he dey bring story bridges 100 years later. Then you dey tell me say Jesus go come soon. My dear, just go house, then you cool down, okay? Cool down, cool down. Ah, I no go cool down o. Why I go cool down? See, rice, common rice I dey buy now. You dey tell me say this small rice be 4 cedi. Cool down la. You guys, you don't know the way. Even the Bible itself, we just go and say, oh God, God, e dey lie. What kind of woman be? Bible say Jesus go come soon. So many years now, Jesus no come. What kind of Akufo-Addo and Mahama? Forget them. Go do your better things. My dear, go home.